Bon, comment ikintu ntakunda nuko banyita Umunyarwanda. Ubwo barabivuze n'abajournaliste bo mu Rwanda baravuga ko ndi Umunyarwanda wabo. Bakoresheje terme ngo numuhanzi wo mu cyaro. Donc waruguru akiduga. Rero sinabikunda. MasterMusic nayivuyemwo kera. 2021. Havyo zitangaza. Abivuze. Kuko kumafisha twaguma tuba ni cyaye kintu cyatumye umuvana cyane utigeze wishimira. Bon. Intandaro ya byose yabaye gonga tuwa. Kumbure ibintu bijanye n'uburyo bwo gusohora indirimbo canke ibindi bintu. Na cyane n'uburyo nta buryo bwari buhari. Kandi twabona umenga ni ikintu kiri big deal. Ego. En plus n'uburyo bubonetse. Mwabonye burayonga. Rero bica biba bwaja mu ibido bavuga mu ibido cyangwa mu kivurisho. Bavomera mu kintu gikabotse cyatobotse. So ari nkurigeze guturenga cyane kuri social media bivuga ko wagize ubukwe twarabyishimiye cyane umuririmbyi bamwe mu baririmbyi bake bamaze gushinga urugo rwabo n'ibintu byoshe cyane. Ariko mu nyuma twumva ngo mwasubiye kuvana. Ukuri kwa rukwaye. Bon. Bavuga ngo atazibana zidakomana amahembe. Sanga gonga tu ari yateranije. No, gonga tu jewe bararungika amafoto ati ba muntu wawe nakarumva uca wibaza umufasha wawe arabona wagiye mu Kayanza, wagiye Ngozi, wagiye Gitega, abakobwa benshi bakoma amashi imisoruko. Bon, abakobwa gukoma amashi wowe uri muri deal gusa nta bindi uri. Yes, it's spoken to open mic. My name is Patrick. Kumwe n'umuririmvyi Arnovic. Ndakuramukije. Ndakuramukije nawe. Meze neza. Umwaka wa 2023 vyagenze gute? 2024 uteguriye gute muri rusange? Bon, umwaka wa 2023 nakoze indirimbo zibiri. Na concert zishika nka zibiri nyene. Muri izo concert harimo lancement officiel ya album yanje. Ariyo nibamenye. Hanyuma indirimbo nazo nashoboye gusohora ni mon pays. Mwifatikanije n'umuririmvyikazi Suisse. Ego. Hamwe n'indirimbo yitwa Ready iri muri album. Rero nico gituma novuga ko umwaka wa 2023 sinashoboye gukora cyane no kuboneka cyane, ariko uno mwaka ni umwaka wo kulansa nyine novuga officiellement iyo album yanje. Yobigira kangahe? Yobigira kangahe? Bon, normalement izo bigira kabiri kuko iya mbere ntabwo zari indirimbo zose ziri hamwe, ziriya zose zirimo za polipole warawutwaye. Ariko nizo ndirimbo nahereye ko indirimbo zishika kuri 14. No kuvuga kuri réseaux sociaux yitwa ko ari album ya mbere. Donc ibimenye izo ari nka album ya kabiri kuko nizo ndirimbo zwanshoboye gukorera hamwe ntashobora kuzisohorera rimwe zitwa nka album. So ni indirimbo yitwa polipole atanga kumenyanikira ko cyane benshi ntibari bazi kuri umurundi bari bibaza ko uri n'umunyarwanda. Comment zimeze gute muri kiya gihe wiyumva gutumeze gute indirimbo yawe imenyekanye kuva mu Rumonge gushika i Bujumbura urundi bwose muri bisanzwe? Bon, comment ikintu ntakunda nuko banyita Umunyarwanda kuko byashaka gusa ni umuntu araba mu Rwanda sinzi muri yunzi wariwe. Ubwo barabivuze n'abajournaliste bo mu Rwanda baravuga ko ndi Umunyarwanda wabo. Bakoresheje terme ngo numuhanzi wo mu cyaro. Donc waruguru akiduga. Rero sinabikunda kuko acumenga nk'abavyeyi haca haba carrière k'umurundi cyangwa umunyarwanda. Rero sinabikunda. Je nashaka kubanyita umurundi. Bumve nyene ko hitije ari ndundi. Wiyumva gute? Ibi biraryosha ariko ko subwa mbere utanguye kuri indirimbo waramaze kuri indirimbo nyinshi kandi niko kafatije katuma ubana byinshi tumenye. Vyaramfashije vyaranezereye kuko nico gihe ntangura kugira ama contact menshi kandi akomeye y'abantu bakuru bakuze. Kumva nk'umuntu ashoboye kuvuga arakurondera araguhamagaye
canke uragiye ahantu utari wiyumvira ko ugiye n'akanoti katangwa kwinjirira cyane gose wari uzi ko ari ibintu ego urumva byari ibintu binezereye. Abenshi baribaza Arnovic ari muri management ya MasterMusic canke ariko na kugiciyo kenshi tumukunda kubona muri kumwe cyane nawe nyene akunda ku MasterMusic nayivuyemwo kera 2021 hazigeze utangaza kuko kumafisha twaguma tuba ni icyo ikintu cyatumye umuvana cyane utigeze wishimira. Bon intandaro ya byose yabaye gonga tuwa kandi uretse n'ivyo nabona ko nkuze tu ngeze ko nshobora kwikorana jenyene kuko iyo revo maze kwirengana yo kuva muri management. Par contre n'ivyo nkeneye cyane kuko nyamugenda ko ngo ntari muri menshi kandi urumva ikintu gihambaye nuko kugira ngo utere imbere muri no si tugezemo nuko uba ufise abantu benshi muri ko murakorana. Rero narabona ko kumbure ingene dukorana na MasterMusic bidashemeye kumbure ku bintu bijanye n'uburyo bwo gusohora indirimbo canke ibindi bintu na cyane n'uburyo nta buryo bwari buhari kandi twabona umenga ni ikintu kiri big deal ego en plus n'uburyo bubonetse mwabonye burayonga rero bica biba bwaja mu ibido bavuga mu ibido canke ikivurisho twavomera mu kintu gikabotse cyatobotse so rero iki intandaro yuko duca tuvana. Nikaye kajambo hereza abarimvye muri management canke bavuyeyo nihe inyungu ubona gute nihe ikintu kinobwira? Bon ico nobwira bari muri management d'abord no kuraba icifuzo cawe umuririmbyi naho ushaka gushika nico kintu gihambaye. Sino je kubuno musi ntari muri management hari ibintu byinshi mpomba hariho n'ibintu byinshi ntarashikako hariho n'ibintu byinshi wungutse kuko waravuye. Yes ariko kandi no kuba naravuye hari ibintu byinshi nungutse kuko uyu munsi amafaranga aza ashikire wanje direct kuri jewe mugabo kare uca wumva birazunguruka cyane byabaye byaye uvuga ati jewe nyene kubera ngiye ko bakugwanje bikanze ndiwenyine kandi navyo birimwo kandi urumva umaze kubusa umuryango n'abantu umva usanga wakoze concert madame arakubaza none ari he amahera ari uvuga ngo urumva ngo management nuko nico kibazo rero cabaye. So ari nkuru igeze guturenga cyane kuri social media bivuga ko agize ubukwe twarabyishimiye cyane nk'umuririmbyi bamwe mu baririmbyi bake bamaze gushinga urugo rwabo ni ibintu byoshe cyane ariko mu nyuma twumva ngo mwasubiye kuvana ukuri kwa rukwaye. Bon bavuga ngo atazibana zidakomana amahembe kandi ngo zose hajya abenshi baravana mugabo mwe ntavyo mumenye ariko jewe ndashimira Imana kuko ivyo ntivyigeze biba ni juste ngira ngo ni ivyumviro vy'abantu umuntu akiyumvira ati naka kumbure kubera tumubona uko muri uwo mwanya bo batari kumwe n'umufasha we ariko twebwe ntabwo birigera biba usanga barabona amakuru cyane twebwe tubishimira Imana kandi nico gituma navuze usanga gonga tru ari yateranije no gonga tru jewe bararunka amafoto ati wa muntu wawe urumva uca wibaza umufasha wawe arabona wagiye mu Kayanza wagiye Ngozi wagiye Gitega abakobwa benshi bakoma amashi imisoro uko bon abakobwa gukoma amashi wowe uri muri deal gusa nta bindi uri jewe naho botondera ngaha bakicara ngaha ari igihumbi ivyo je ntacyo bintwaye kandi n'umufasha wanje ntacyo bitwaye jewe ndazibanga nemeye ndazi ico nemeye kubana nawe ariko nawe arazi ivyo ndimo aratahura ko abo nimba bicaye ngaho canke nimba bari kubakoma amashi canke bari gutamba cyaratahura gusa kuco ndabakeneyemo ari notes nta kindi ariko biragoye cyane ko umufasha ashobora gutahura muri muzika birafata procedure kinini bo biragoye surtout nka jewe umva nubakanye n'umufasha asenga ariko kiri mu bintu twahereye ku bwa mbere kuganira turavugana kugira ngo yinjire mu bintu azi kandi azomenya ko hazoba amajambo menshi azoshobora no kugira inguvu zo kubisiporta kuko biragoye sérieusement kubona nk'umugabo wawe cyangwa umugore wawe ari gutambana n'undi muntu usanga ari yote biragoye ariko
ico ni ikintu twaganiriye, it's about money nta kindi. So ari song nabonye mwari kumwe abaririmbyi bane, irya projet rimeze gute? Ni cahe niyo vision muri mufise? Igende busibane gusa ni turabaririmbyi 8 donc ni novuga ko ni ikintu caduhuje duhujwe n'umuririmbyi twavanye ari muri Australia. Hanyuma tuje hamwe kugira ngo turabire hamwe ingene umuririmbyi afatwa par rapport ya yandi ma secteur. Bon rero acarazana iciyumviro co abwira imbono yuko umuririmbyi ari umunyamwuga nk'abandi, kuko uravye twebwe ingene dufatwa nibaza ko tudafatwa co kimwe n'abaganga, dufatwa co kimwe n'abasirikare canke abapolisi no mu yandi. Twebwe urabona novuga gute nta n'amasendika hari, nta donc nta hariyo n'abasore n'ay'inkumi y'abaririmbyi nta yahari. Donc urumva twebwe umuririmbyi arakukuruka ugasanga nta ari umuririmbyi ntaguciriyemo yigeze kuba ari muri orchestre ya kera cyane, no munsi avugiriza amafaranga 100 avuze umuduri. No ni se wa nimba ari ngenda abantu se w'abantu ze okay ba Fred baza nk'ikintu nk'icyo nk'umuririmbyi nk'uri ufatire nk'abaririmbyi kandi yaragiye mu Budage araje mu Bubiligi, ariko no munsi avugiriza amafaranga 100 n'akantu nyene gatoye ko gusohora ku bantu. Donc tubona ko iwacu muri ministeri iwacu hariyo agakosa aho hantu, kuko no munsi ndazi no mu planto wo muri jeunesse muri ministeri yacu ya jeunesse sport. No kuvuga no mu planto arafise ingene niyakukuruka azoza araronka urumva kazoba gatoya mugabo kakaza mugabo twebwe ugiye kuraba no munsi umenga c'est vrai hariho intambwe twateye ntibakitwita abavoyo cyane, kuko muri twebwe harimo abaririmbyi bize, harimo aba ingénieur. Bon naje narize nagize audit et contrôle de gestion muri université, no kuvuga ntibakitwita abavoyo, ariko hariho ibintu bimwe hari ama opportunité amwe batwima tutashikako. Rero niyo ntumbero yatumye tuja hamwe turavuga duti no il faut que dusora ivyumviro vyacu bamenye neza ko umuririmbyi afise akamaro kanini cyane mu gihugu. Novuga mbere nti par rapport y'ibindi shakurabe igihe ca covid yaragonze kumara abantu banashaka kwisi yose. Tugeze no ngaha mu Burundi urabona ko abantu barose ubwoba ku maradiyo, abantu bagatanga message mugabo ukabona ko message ntizishika neza. Mugabo abaririmbyi bamaze kubihagurukira bagakora indirimbo amakonser n'ibindi, message yaroroshe kunyaruka, abantu baramenya ama metode bakwiye kugira ko kugira ngo bashobore kwikingira indwara. No kuvuga ngo ushakurabe nake igihe cy'amagume nako bakidumo bahagurutse bakaririmba bya ndirimbo za uwishe n'ibindi. No kuvuga abaririmbyi baratuma barafise imitima ituza, baratuma imitima ituza mu bantu. Kandi message burya uzorabe kumviriza amakuru no kumviriza indirimbo biratandukanye. Ikintu giciye mu ndirimbo urashaka cyumva cyane gusumba igiciye mu zindi ntozenye mu zindi nzira. Urumva rero ni muri yo ntumbero yuko twakoze irya ndirimbo yitwa Ndi Umunyamwuga, kwari kugira ngo twerekane agaciro umuririmbyi w'umurundi afise mu masecteur yose. So kigani ni open mic, nikaye kajambo ubwira abakunzi b'umuziki wa Arnovic muri rusange? Bon icyo nababwira nuko ndabakumbuye, nabo nyene ndabona ama commentaire yabo kenshi, banyitege. Album yanje ni nziza kandi bazoyikunda. Icyo ndabahamagarira nukunkurikirana n'abajournaliste nabo no kumfasha mu kijanye na promotion kugira ngo turiko bizoshoboke neza bashikire byoroshe. Yes gabo. Yego. So ikanagushimiye cyane, asante sana.